Witajcie w kolejnym odcinku w Stodoła Garage z cyklu składanie silnika z Ursusa C330. Dzisiaj zajmiemy się społowieniem całego ciągnika i pozakładaniem całego na niego sprzętu, ale najpierw zaczniemy od założenia samego koła zamachowego, więc zaczynajmy. Przed założeniem koła zamachowego warto sobie wyczyścić te dwa otworki. Teraz możemy tak naprawdę wbić kołek ustalający w wał i będziemy mogli założyć całe koło zamachowe. Teraz jak już mamy osadzone koło zamachowe, to możemy założyć łożysko podporowe. Łożysko podporowe ma oznaczenie 6203-2ZR. Wbijamy je do oporu i później będziemy mogli przykręcić koło zamachowe. Ja mam już łożysko wbite, odkręcamy wszystkie śrubki, które przykręciliśmy wcześniej, tylko żeby przytrzymać koło. Zakładamy podkładkę zabezpieczającą. Teraz jak już wszystkie śrubki mamy połapane i założoną podkładkę zabezpieczającą, to wszystkie te śruby dokręcamy z siłą 100-120 Nm. Pamiętajmy, żeby je dokręcać równo. Ja je dokręcam po przeciwnych stronach po kolei z siłą 120 Nm i będzie jak najbardziej ok. Jak już mamy koło zamachowe zabezpieczone i dokręcone, to nic nie zostaje nam innego jak założyć świeżo zregenerowane sprzęgło. Link do regeneracji Wam zostawię w opisie. Teraz sobie założymy tarczę wypustem, zakładamy ją do wału korbowego, wkładamy cały docisk i będziemy go za chwilę dokręcali. Teraz jak już mamy założony docisk, to ja go sobie przyłapuję tutaj na dwie śruby, bo musimy wycentrować tarczę pierwszego stopnia. Jak widzicie, w tej chwili jest przesunięta. Ja nie użyłem do tego żadnego specjalistycznego sprzętu. Po prostu na oko ustawiam na środek łożyska i na środek drugiej tarczy. I to jak najbardziej powinno być w porządku. Ja ustawiam i za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda. I teraz jak te śruby są dokręcone tak, żeby tarcza stawiała lekki opór, to tak naprawdę wkładam sobie przedłużkę i tą tarczę ustawiam idealnie sobie na środeczku. Jak widzicie, jest ładnie ustawiona, więc teraz zabierzemy się za dokręcanie po prostu reszty śrub. Pamiętajcie, że te śrubki są z otworkami do przeciągnięcia drutu zabezpieczającego i pod niej idą oczywiście podkładki sprężyste. Mamy wszystkie śrubki połapane, to będziemy je mogli podokręcać. Pamiętajcie, żeby je dokręcać wszystkie po kolei stopniowo, żeby to sprzęgło osadzało się nam ładnie w kole zamachowym, a śruby dokręcamy z siłą 13-15 Nm. Teraz jak już wszystkie śrubki mamy podokręcane, to nie zostaje nic innego, jak zabezpieczyć je wszystkie drutem. Ja je za chwilę zabezpieczę i pokażę Wam, jak to powinno wyglądać. Tak u mnie dokładnie wygląda zabezpieczenie. Musimy po prostu ten drut odpowiednio poprzekładać tak, żeby nam blokował w kierunku odkręcania. Tutaj na środku sobie skręcamy i tak naprawdę już mamy przygotowane sprzęgło do społowienia ciągnika. Jak już mamy koło zamachowe przykręcone, to możemy zabrać się za zakładanie głowicy. Ja już tutaj sobie przygotowałem szpilki, wkręciłem je po prostu do oporu. Zakontrowujemy najpierw na górze dwie nakrętki, dokręcamy do oporu i mamy tak naprawdę szpilki umieszczone. Powierzchnię oczywiście trzeba ładnie oczyścić, żeby tu nie było żadnego pyłu, nic. Możemy zakładać tak naprawdę głowicę. No i zobaczcie, ja mam tutaj głowiczkę, od tego zacznę. Ściągnę oczywiście zabezpieczenia z zaworków, powyciągam zaworki i zobaczymy, co tam w tej głowicy tak naprawdę się znajduje, bo z tymi głowicami naprawdę różnie bywa. Albo porty są źle wyfrezowane, albo zawory niepodocierane. Mimo tego, że dostajesz nową głowicę, to te nowe głowice czasami są naprawdę w tragicznym stanie. Ale co do samej głowicy, to zauważcie, że te zawory wystają. Dlaczego one wystają? Bo to jest głowica z C330, a z kolei w C330M te zawory są na gładko z głowicą. Dlaczego są na gładko z głowicą? Bo idą zupełnie również inne tłoki. Tam są gładkie tłoki. W 30 starych są podtoczenia na tłokach.
Do C330M już idą gładkie tłoki i trzeba inną głowicę. No dobrze. Ja rozbezpieczam zawory i zaraz zobaczymy, co tam jest w środku. Głowiczkę już rozebrałem, wyciągnąłem 2 zaworki. Porty wyglądają super. Naprawdę obróbka samej głowicy jest super. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Ale zawory są w ogóle niepodocierane. Także będziemy musieli jeszcze podocierać zaworki. Widzicie, dostajecie nową głowicę. Oryginał, niby Ursusa, a zawory trzeba podocierać samemu. Ja mam swoją właśnie głowicę przygotowaną już. Dotarliśmy oczywiście zawory. Też tamte nadlewy jednak przefrezowałem trochę, żeby był ładny przepływ na tych zaworkach dolotowych, jak i wydechowych. I tak naprawdę no, z każdą głowicę, nieważne czy to stara, czy to nowa, no to trzeba wszystko dokładnie wymyć. Wszystkie kanały olejowe. Tutaj mamy wejście oleju do klawiatury. Trzeba to dokładnie wypłukać. W nowych głowicach to oczywiście zostają jakieś opiłki po obróbce. Tak samo w ogóle na pewno trzeba zdjąć zawory, bo one są bardzo często zasmarowane jakimś smarem nie wiadomego pochodzenia. Nie, po prostu nam się ponapala to wszystko i tak naprawdę tylko spowoduje, że te zawory mogą być nieszczelne. Jeżeli były dotarte, mogą zostać resztki pasty po docieraniu i różnego rodzaju inne rzeczy, więc warto sobie po prostu umyć, wypłukać tak samo jak wał korbowy czy blok. Jak sprawdzić szczelność głowicy? Zalewamy tutaj albo naftę, albo po prostu olej napędowy czy ropę. Różnie ludzie na to mówią. Ustawiamy sobie ją na przykład na nasadzce i tak naprawdę mamy od dołu podgląd wtedy, czy nam po prostu cieknie. Test ma trwać książkowo 5 minut. Ja to sobie nawet 10-15 zostawiam. Jak nic nie cieknie, to znaczy, że są szczelne. Jak nie, no to trzeba wziąć drobną pastę do docierania i jeszcze po prostu delikatnie poprawić. I tak przygotowaną głowicę po sprawdzeniu szczelności możemy zakładać na blok. Ja sobie blok zawsze smaruję olejem. Są tego 2 szkoły. Jedni mówią smarować, drudzy nie. W książce też nie jest, że tak powiem, nic napisane na ten temat. Ja sobie smaruję olejem, żeby po prostu te powierzchnie najzwyczajniej w świecie z biegiem czasu nie rdzwiały zarówno głowicy, jak i bloku. Zakładam uszczelkę, zakładam głowicę. W zakładaniu uszczelki, te uszczelki z jednej strony mają taką lekko półokrągłą krawędź, a z drugiej strony one są idealnie gładkie. Tą gładką stroną ja zawsze zakładam do głowicy. Jak już głowicę mamy na miejscu, to nie zostaje nam nic innego jak założyć nowe podkładki, nowe nakrętki i docisnąć te śrubki na 220-240 N. Ja to sobie robię w 3 krokach, czyli tam dokręcam na jakieś 80, później 180 i później już do 240 Nm. I oczywiście trzeba pamiętać o kolejności dokręcania śrub, czyli mamy 1., 2., 3., 4., 5., 6. i 7 mamy tutaj na końcu. Wszystkie po kolei tak dokręcam stopniowo. Jak już mamy przykręconą głowicę, to możemy zakładać klawiaturę. Ale zanim to zrobimy, to pamiętajcie o tych kołkach ustalających. Jakbyście mieli na przykład problem, żeby dostać takie kołeczki, to je można dorobić z wiertła 5, 5,5, bo to w zależności, czy to jest stara, czy nowa głowica. Różne czasami te wymiary tutaj wchodzą. I po prostu uciąć na odpowiedni wymiar, wkładamy i mamy spokój. I niemal bym zapomniał, że jeszcze potrzebujemy szpilek do trzymania klawiatury. Szpilki wkręcamy do oporu. Ja daję je oczywiście jeszcze na klej do gwintów niebieski. Tylko z tymi klejami to pamiętajcie, że dajemy na śrubę i do środka. Wtedy będzie porządnie trzymało. Jak już mamy przykręcone szpilki, to zostaje już nam włożyć tylko laski popychaczy w szklanki. Każdą trzeba pamiętać, żeby trafić. Tutaj akurat nie ma z tym większego problemu. I możemy zakładać klawiaturkę. Co do przygotowania klawiaturki,
to ja ją sobie rozbiorę. Tu jest tylko jeden pierścionek zabezpieczający, pierścionek oporowy i te wszystkie elementy nam się dokładnie ładnie zsuną z tego wałka. I trzeba wydmuchać w środku cały ten wałek, żeby tam nie było żadnego syfu, żeby wszystkie kanały na pewno były drożne. No i zobaczcie, tak to wygląda po rozłożeniu. Tu jest właśnie ten wałek i te wszystkie otworki po prostu trzeba powydmuchiwać, powyczyszczać, sprawdzić, czy wszystkie są drożne, sprawdzić, czy na tych panewkach, jak każda z dźwigienek wchodzi, czy nie ma luzu. Jeżeli jest, no to będziemy musieli niestety wymienić tą paneweczkę i ją rozwiercić. Ale w moim przypadku akurat wszystko jest w porządku, więc ja tylko umyję, wydmucham, składam i możemy zakładać na głowicę. Jak już mamy założony zestaw dźwigienek, dźwigienki powpasowywane w gniazda w laskach, wszystkie, to teraz możemy założyć nową podkładkę sprężystą, nakrętkę. I nakrętki dociskamy z siłą 30-33 Nm. Będziemy mogli zabrać się za regulację luzu zaworowego, więc luzujemy wszystkie kontry. Robimy tak naprawdę większy luz na tych zaworach, bo na przykład u mnie był jeden dość ciasno, mimo tego, że wszystkie powinny być luźno, bo tak silnik jest ustawiony. I obrócę jeszcze parę razy sobie silnikiem, żeby to wszystko ładnie się ułożyło i zaczniemy regulować luz zaworowy. Tak jak już mamy zluzowane te nakrętki od regulacji, to możemy ustawić tłok w górnym martwym położeniu. Tak naprawdę, żeby to zrobić, no to trzeba patrzeć, kiedy zawór dolotowy się zamknie, no wtedy tłok jest na dole, obrócić o dokładnie 180 stopni wału i tak naprawdę mamy górne martwe położenie. Ale jak na przykład nie macie wtryskiwacza, to tak naprawdę poczekajcie, aż ten zawór się zamknie i sobie ustawcie po prostu tłok tutaj idealnie na górze przez otwór wtryskiwacza. Co do luzu zaworowego, ma wyność 0,20 mm, jak zarówno na dolotowym, jak i na wydechowym. Także tutaj podkręcamy śrubokrętem, wkładamy szczelinomierz, jak nam wchodzi z lekkim oporem, to znaczy, że jest wystarczający. Ja reguluję i zobaczymy, jak będzie działać. Cylinder wyregulowany. Zobaczcie, tutaj delikatnie, z lekkim oporkiem, tutaj się sobie pięknie wsuwa. Luzik jest taki, jak powinien być, więc zabieram się za drugi cylinder. Jak już mamy wyregulowany luz zaworowy, to znowu musimy ustawić tłok w górnym martwym położeniu po suwie ssania, żeby wyregulować odprężnik. Żeby wyregulować odprężnik, odkręcamy najpierw śrubkę kontrującą, a później wkręcamy tą śrubkę do oporu. A później robimy jeden pełny obrót do 1,1/4 obrotu i ją zakontrujemy. I tak naprawdę jeden cylinder mamy wyregulowany, później zrobimy dokładnie tak samo z drugim. Co do dokładnej jeszcze regulacji i parametrów otwarcia tego zaworu, to jest od 0,75 do 1 mm. Ja sobie jeszcze tutaj dodatkowo suwmiareczką zmierzyłem tą wysokość, tak naprawdę mi się otwiera od 0,75 mniej więcej, więc będzie jak najbardziej w porządku. Jeszcze dodatkowo dla pewności można sobie właśnie otworzyć te zawory, obrócić silnikiem i sprawdzić, czy na pewno tłok nie uderza nam w zawór. Teraz tak naprawdę, jak już mamy wyregulowane zaworki i odprężnik, to możemy założyć całą pokrywę. Ale zanim tą pokrywę założymy, to jeszcze wymienię tam sobie jeden o-ring. I tutaj mamy dekielek, żeby wyciągnąć dźwignię odprężnika. To ona jest mocowana tutaj na dwie śrubki. Jak widać, w ogóle ich nie można wyciągnąć, bo się zapierają o samą dźwigienkę, ale powoli stopniowo ją odkręcamy i ona sama wychodzi. I tu jest właśnie ten o-ring, który musimy wymienić. Ale jeszcze zanim wymienię o-ring, to się zajmę tutaj tymi powierzchniami, bo są bardzo nierówne. I tak samo tutaj mam takiego zadziorka, więc na szkle, na papierze wodnym sobie to wszystko przejadę, żeby było idealnie równo gładko. No i teraz zobaczcie, już sobie powierzchnię przygotowałem. Są ładne, równiutkie.
Więc teraz nam zostaje tylko założyć tak naprawdę nowy o-ring na dźwigienkę. To jest 11,3 na 2 mm. Posmarować go olejem, włożyć, podokręcać śrubki i mamy dekielek złożony. Książka nam nie podaje, z jaką siłą dokręcić te śrubki, ale tutaj tak naprawdę myślę, że 5-8 Nm w zupełności wystarczy. Jak już nam dźwigienka ładnie chodzi, to nic nie zostaje nam innego jak założyć pokrywę na głowicę. Żeby założyć pokrywę, zakładamy uszczelkę. Uszczelki niczym nie smarujemy. Nawet wszystkie powierzchnie należy odtłuścić, bo uszczelka jest korkowa. Jeżeli ją nasmarujecie, to ją po prostu może powyciskać. I ważne jest, żeby dźwigienkę obrócić w pozycję wyłączoną, czyli od przodu silnika ma być ustawiona w ten sposób, że końcówki są w tą stronę, nakrętki idą na zewnątrz. Zakładamy pokrywę i będziemy mogli podokręcać śrubki. Jak mamy pokrywę już założoną, uszczelkę ładnie równo, żeby z każdej strony gdzieniegdzie wystawała, to zakładamy miedziane podkładki i dwie nakrętki kryte. Dociskamy je z siłą 30-33 Nm. Jak dekielek już mamy dokręcony, dźwignia nam ładnie się porusza, to tak naprawdę już nam do pełni szczęścia brakuje tylko wyczyszczonej odmy. I teraz możemy zabrać się za montaż wtrysków. Zakładanie wtrysków musimy rozpocząć od wkręcania szpilek. Pamiętajcie, że te szpilki mają tutaj takie małe zatoczenie i tym krótszym gwintem wkręcamy w głowicę, ten dłuższy zostaje do przykręcenia wtrysku. Zakontrujemy oczywiście nakręteczki ze sobą, wkręcamy do oporu i będziemy mogli zakładać wtryski. Ale zanim jeszcze założymy wtryski, to ja sobie zawsze zakładam kolektor dolotowy. Do założenia kolektora będziemy potrzebowali oczywiście nowej uszczeleczki i dwóch nakrętek, takich cieńszych, bo do przykręcenia wtrysków są takie grubsze, i jednej śrubki. Te śrubki i nakrętki dokręcamy z siłą 10-13 Nm i mamy po problemie. Przed montażem wtryskiwaczy zakładamy sobie podkładkę. Ja przyklejam ją normalnie na olej i cały wtryskiwacz smaruję olejem, jak i również gniazdo. Zakładamy później tą podkładkę dociskałą, tylko zauważcie, że ona jest taka lekko półokrągła, wygięta, i tym półokrągłym wypustem zakładamy na wtrysk, żeby on się nam tutaj idealnie równo dzięki tej podkładce ustawiał. Z kolei później idą nakrętki bez żadnych podkładek, tylko same czyste nakrętki, i te nakrętki dokręcamy z siłą 18-22 Nm. Ja ich na razie nie dokręcam, ze względu na to, że jeszcze mogę nimi tam sobie obrócić, żeby założyć było łatwiej przewody wtryskowe. Jak mamy założone wtryskiwacze, to możemy właśnie założyć przewody paliwowe. Pamiętajcie, że tu są dwie różne nakrętki. Ta nakrętka idzie do wtryskiwacza, a ta idzie do pompy. Czyli ten przewód nam idzie mniej więcej w tej pozycji. I jak mamy już te nakrętki sobie podokręcane, tutaj książka nam nie mówi, ile dokręcać, ale tak naprawdę nie trzeba tutaj dużej siły, bo są to stożkowe uszczelnienia, więc to powinno trzymać, tutaj naprawdę dużej siły nie trzeba. A jak teraz mamy zamontowane te przewody, to możemy dokręcić nakrętki od wtryskiwaczy, czyli 18-22 Nm, i będziemy mieli kolejny etap za sobą. Wtryski mamy zamontowane. Link do regeneracji wtrysków zostawię w opisie. To teraz się zabierzemy za montaż pompy wody. Jak już mamy wcześniej przygotowaną pompę, to teraz wystarczy nasmarować uszczelkę smarem do łożysk stocznych, przykleić ją do bloku, przyłożyć pompę, przyłapać wszystkie śruby. Jak mamy wszystkie śrubki już przyłapane, to teraz je wszystkie równomiernie dociskamy z siłą 10-13 Nm i pompę będziemy mieli zamontowaną.
Jak mamy założoną pompę, to możemy zabrać się za obudowę termostatu. Ja swoją obudowę termostatu muszę wymienić, bo jest po prostu już mocno zużyta. Przeżyła swoje 50 lat, wystarczy jej. A z nową obudową jest parę problemów, czyli tutaj po prostu są jakieś nadlewy i z kolei kruciec, który wychodzi do pompy wody, jest minimalnie za długi i będziemy musieli go troszkę zeszlifować, że po prostu to się tak naprawdę tam nam zmieściło. Ja sobie już obudowę przygotowałem, czyli przeszlifowałem całą tą powierzchnię papierem wodnym, bo była bardzo nierówna, a teraz jak widzicie mamy ładną, równą powierzchnię. Skróciłem ten kruciec, bo po prostu było za ciasno tutaj przy pompie, więc skróciłem go na tyle, żeby tutaj zostały tak naprawdę tylko 2-3 mm luzu pomiędzy tymi elementami. Wszystkie krućce też musiałem tutaj zeszlifować, te brzydkie nadlewy i tak naprawdę możemy już go zakładać. Teraz sobie możemy posmarować uszczelkę na smar do łożysk tocznych, przykleić ją do głowicy. Na kruciec od pompy zakładamy rurkę elastyczną z 2 od razu opaskami. Do obudowy termostatu musimy włożyć sam termostat. Pamiętajcie, że on ma otworek. Ten otworek musi być skierowany ku górze, żeby układ nam się ładnie odpowietrzył. I za termostatem jeszcze musimy założyć ten plastikowy pierścień oporowy, który nam dociska ten termostat do tamtej płaszczyzny. Teraz go sobie możemy przykręcić. Jak mamy śrubki przyłapane, to dokręcamy je z siłą 10-13 Nm. Już tak naprawdę nam zostanie tylko dokręcić opaski i mamy termostacik złożony. Termostat już jest przykręcony. To ja się zabieram za montaż podstawy filtra oleju. Tą powierzchnię już sobie też na lustrze i na papierze wodnym przejechałem, żeby była ładna, równa, gładka. Tam widać, że są jakieś jeszcze ryski i niedogodności, ale tak naprawdę to jest kosmetyka. Uszczelka bez problemów to ogarnie. Chodzi o to, żeby na przykład przy starych obudowach tutaj od śrub po prostu ta powierzchnia nie była wciągnięta do środka, żeby wszystko nam ładnie na gładko przylegało. Więc teraz tylko smarujemy uszczelkę i przykręcamy śrubki. Jak mamy uszczeleczkę nasmarowaną, pokrywę przyłapaną na 4 śrubki z nowymi podkładkami sprężystymi, to teraz te śrubki możemy dokręcić z siłą 26-28 Nm. Jak już podstawę filtra mamy przykręconą, to na szybkiego sobie przykręcimy tą zaślepkę szklanek rozrządu. Ta śrubka jest dokręcona z siłą 13-15 Nm. Pamiętajcie, żeby uszczelki oczywiście niczym nie smarować, bo jest to uszczelka korkowa, a pod śrubę idzie mała miedziana podkładeczka. Teraz jak już macie to dokręcone, to możecie od razu sobie złapać filtr, żeby Wam się nic nie sypało do układu olejowego. A teraz zajmiemy się układem paliwowym. Ale zanim jeszcze zamontujemy całą obudowę, to wymienimy od razu filtry. Pamiętajmy o nowych uszczelkach tutaj pod te kopułki. Filtr jest tak, że z lewej strony jest wstępny, z prawej strony jest dokładnościowy. Na śrubki oczywiście zakładamy nowe podkładki miedziane. Ja muszę akurat wymienić śruby, bo moje śruby po prostu mają zjechane łby. Akurat są teraz z pełnym gwintem, ale nie będzie to niczym przeszkadzało. Więc teraz skręcamy i mamy wymienione. Jak już mamy filtry nowe założone, te śruby dokręcone mniej więcej z siłą 13-15 Nm, to teraz możemy cały uchwyt filtrów zamontować na blok silnika. Jest mocowane na 2 śruby. Na razie je tylko przyłapiemy, bo zanim dokręcimy, to jeszcze założymy przewody paliwowe. Teraz jak już obudowa jest założona, tutaj ona nam się lekko macha, to możemy pozakładać przewody. Pamiętajcie o nowych podkładkach miedzianych z obu stron. I tak naprawdę tylko zostaje nam połapać to wszystko i będziemy powoli dokręcać. Teraz jak już mamy przyłapane przewodziki paliwowe z pompki wstępnej do filtrów i z filtrów do pompy paliwowej, to możemy dokręcić z kolei
te śruby z siłą 40-42 Nm. Co do tych w książce nie znalazłem, ale też myślę, że te 40-42 Nm zdecydowanie powinny wystarczyć. Dokręcamy i kolejny etap mamy już za sobą. Jak już mamy wszystko podokręcane, to już nie zostaje nic innego jak społowić go ze skrzynią biegów. Ja tu się zaczynam już powoli bawić i zaraz zobaczycie, jak to będzie dokładnie wyglądało. Już nam silniczek ładnie wisi na żurawiu. Zaraz go będziemy tylko naprostowywać i wpasowywać na wałki skrzyni biegów. Ja już swojego społowiłem. Wstępnie go tutaj złapałem na 3 śruby. Teraz pozostałe śruby po prostu myję, czyszczę i wklejam na klej do gwintów i dokręcam je z siłą 45-55 Nm. Ja już swój społowiłem, dokręciłem wszystko. To teraz zabierzemy się za rozrusznik i alternator. Montaż alternatora czy też prądnicy ja zaczynam od przyłapania tutaj tego jarzma, żeby później za chwilę założyć alternator i później na tym jarzmie wyregulować odległość tak, żeby nam się pokrywało z kołem pompy i z kołem wału korbowego. Teraz jak już mamy założony, to możemy sprawdzić, czy koła pasowe są w linii. Ja sobie tutaj przykładam poziomicę, żeby to dokładnie ustalić. I te śruby dziesiątki tak naprawdę dokręcam tutaj z siłą 20 Nm, bo w książce nie znalazłem, jaka powinna być siła. Potem zamontujemy za chwilę wspornik napinacza i będziemy zakładali pasek. No teraz już musimy tylko założyć naciąg. Żeby go założyć, odkręcamy tutaj jedną śrubę z tego zmocowania od pokrywy rozrządu. Wykręcamy tą śrubę. Ja tutaj najpierw daję podkładki. Podkładkę dajesz też pod spód, żeby wydystansować ten naciąg, żeby on się tutaj właśnie, jak widzicie, się wcześniej opierał o pokrywę i żeby jej nie wydzierał. Teraz jak już mamy przyłapany alternator, to się wszystko nam ładnie, pięknie wsuwa, to nie zostaje nic innego jak założyć pasek i wszystko będzie można podokręcać. Jak już pasek jest napięty, tak, mamy go tutaj zablokowanego, to wszystkie śruby trzeba podokręcać z siłą tych 12-13 Nm. I zobaczcie, ten pasek nie musi być jakoś mocno napięty. Ja go tutaj sobie spokojnie ruszam i to w zupełności wystarczy do jego poprawnej pracy. Montaż rozrusznika, w tym przypadku u mnie szybkoobrotowego. Zaczynamy od wkręcenia szpilek, jeśli mieliście powykręcane szpilki. Pamiętajcie, że wkręcamy krótszym końcem w dzwon, dłuższy zostaje na nakrętkę. Teraz go założymy i będziemy dokręcali. Ja już sobie dokręciłem, tutaj w książce znowu nie znalazłem, ale myślę, że tak samo jak w przypadku alternatora, te 20 Nm powinno wystarczyć. I zabieram się za montaż kolektora wydechowego. Tutaj mamy sprawę prostą. Wkręcamy oczywiście szpilki do oporu. Zakładamy nowe uszczelki. Uszczelek niczym nie smarujemy. I tak naprawdę możemy przykręcić kolektor wydechowy u mnie razem z całą rurą wydechową. A już swój wydech dokręciłem. Tutaj dokręcamy te śrubki z siłą 18-22 Nm. I zabieramy się za kolejny etap. Teraz sobie założymy cięgno gazu. Cięgno gazu jest mocowane z jednej strony na stworzonku, który jest zablokowany później zawleczką, a z drugiej strony z kolei mamy tutaj dźwignię od pompy wtryskowej. Dźwignia ma być zamontowana w ten sposób, tak żeby wygięcie było nam później pod zbiornikiem paliwa. Zabezpieczamy z tej strony, a jeżeli chodzi o dźwignię pompy, to musimy ją ustawić w taki sposób, aby nam dźwignia była cofnięta tutaj do tej śruby oporowej górnej. Nakrętkę szóstkę dociskamy z siłą 5-8 Nm i będziemy mieli gotowe. Jak już mamy dźwignię założoną, to zamontujemy sobie podstawę zbiornika, a później sam zbiornik. Jak już podstawę mamy na miejscu, to przyłapujemy je śrubkami 8. Pamiętajcie o podkładkach sprężystych i dociskamy je z siłą
10-13 Nm. Jak już mamy podstawę przykręconą, to zakładamy sobie te podkładki filcowe pod zbiornik i zakładamy sam zbiornik. Jak już mamy zbiornik założony, ja go tylko przyłapuję, bo za chwilę będziemy zakładać przewody paliwowe. Co do montażu przewodów, to pamiętajcie, że ta śruba z tą nakręteczką to jest zawór. I ten zaworek musimy na pewno wkręcić w pompę, żeby tego nie pomylić z tą śrubką, która idzie już w sam zbiornik tutaj, bo będziemy mieli problem. Więc przyłapujemy wszystko i będziemy dokręcali. I teraz musimy to wszystko podokręcać. Ja te śrubki od wtrysków tutaj dałem 8 N. Tutaj około 30 Nm w zupełności powinno wystarczyć. Tego jeszcze nie dokręcam. Teraz właśnie przykręcę zbiornik tak, żeby mi nie chodził tak naprawdę i wtedy dokręcę tą śrubę. Zobaczcie, jak kranik jest zbudowany. Kranik tutaj ma tą śrubkę jedną blokującą, która tutaj wchodzi w to wycięcie. I tak naprawdę nam blokuje to, żebyśmy nie wsunęli ani nie wyciągnęli tego na zewnątrz. Tu jest uszczeleczka. Ta uszczelka może być spęczona tak naprawdę przez tą śrubę wewnętrzną. Jeżeli ją wykręcimy, to spęczymy tutaj tą gumeczkę. I tak naprawdę te zaworki można regulować praktycznie w nieskończoność i uszczelniać. Nawet jeżeli tutaj nam się rozpadnie to uszczelnienie, to tutaj wystarczy zamienić na kawałek wężyka paliwowego, tych zwykłych, normalnie czarnych, utwardzanych, wzbrojonych i nie ma problemu i te zawory działają tak naprawdę dalej, dopóki czegoś tutaj nie urwiemy tak naprawdę. Ja to składam, uszczelniam i będę wkręcał do zbiornika. Teraz jeżeli chodzi o przykręcenie samego krućca, to zobaczcie, co ja tutaj sobie robię. Wkładam sobie o-ring i starą podkładkę od wtrysków, bo to w ogóle nie ma zachować szczelności, tylko mam im ustawić kruciec tak naprawdę w odpowiedniej pozycji. I sobie go tak delikatnie przyłapuję. I teraz on w tej pozycji się zatrzymał. Wystarczy, że ja go teraz dokręcę kluczem. Oczywiście wkleję go na klej do gwintów, żeby to wszystko było szczelne i wtedy mam bardzo ładny dostęp do samego zaworku. Tych podkładek tam można dorzucić jedną albo właśnie dwie. To zależy właśnie, w której pozycji on Wam się ustawi. Później tylko się dokręca i mamy idealnie ustawiony. No i widzicie, teraz on jest tak ładnie ustawiony. Teraz sobie założę przewód paliwowy i możemy zalewać zbiornik już paliwem. Ja już sobie przewodzik założyłem, muszę tylko dokupić sobie opaski, bo akurat mam brak na stanie. I tak naprawdę zalejemy go paliwem i będziemy ustawiali kąt wtrysku. Link do ustawienia kąta wtrysku zostawię Wam w opisie. Teraz jak już mamy wyregulowany kąt wtrysku, to tak naprawdę możemy zabrać się za zamontowanie przodka. Zamontujemy najpierw same szpilki, a dopiero później cały przodek. Jeżeli chodzi o sam montaż szpilek, to pamiętajcie, że one mają tutaj dwa różne gwinty. Tym grubszym wkręcamy w blok, tym drobniejszym zostawiamy, jak widzicie, na zewnątrz. Co do samego ustawienia szpilek, książka mówi, żeby śruby były na górze. Nie tutaj w misce, tylko tutaj na górze. Ja je wkręcam w miskę ze względu na to, że na przykład kiedyś, gdybyśmy chcieli zdejmować miskę, to śruba nam się wykręci cała, a szpilka może pozostać w misce. Jeżeli chcemy zdjąć samą miskę bez odkręcania przodka, no to niestety ta szpilka będzie praktycznie nie do wykręcenia, a śruba wyjdzie nam cała i wtedy miska zejdzie nam bez problemów w dół. Przed przykręceniem przodka bardzo ważna rzecz. Musimy sprawdzić różnicę pomiędzy wysokościami tych dwóch płaszczyzn, pomiędzy blokiem a miską. Ta różnica ma być od 0,02 do 0,12 mm maksimum. Jeżeli przekracza tą wartość, musimy tutaj dodać pomiędzy miską a przodkiem podkładkę regulującą. Ja już sobie przodek zawiesiłem na żurawiu.
Przyłapałem go również na 3 śruby. Pamiętajcie, że te śruby mają tutaj z tej strony, jak widzicie, taki kołnierz i tym kołnierzem musimy dokręcać do bloku silnika. Pamiętajcie oczywiście o podkładkach sprężystych, a śruby dociskamy z siłą od 200 do 220 Nm. Ja już swój przodek założyłem. Link do regeneracji całej osi przedniej Wam zostawię w opisie. Teraz założymy piasty i przednie błotniki. Jeżeli chodzi o montaż piast, to pamiętajcie, że tym przegięciem ona musi iść do dołu. Jeżeli chodzi o same śruby, to pod śrubami tutaj powinna być podkładka zabezpieczająca, taka blacha, którą później obginamy. Ja tej blachy w ogóle nie mogłem dostać, więc ja po prostu je wkręcę na klej do gwintów i też powinno być dobrze. Do tych 2 bocznych śrub z kolei jest montowany błotnik. Zaraz ja to przyłapię i Wam pokażę. I teraz ja sobie to przyłapałem już. Jak widzicie, te kąty muszą być w ten sposób. Ja sobie przyłapałem to na 2 śruby, bo te 2 z kolei będę mył i wklejał. Pamiętajcie również, że ten uchwyt od mocowania błotnika ma być krótszą stroną do przodu. Przyłapujemy to sobie, teraz podokręcamy wszystko z siłą 80 do 100 Nm i będziemy mieli jedną stronę złożoną. Jeżeli chodzi o śrubę mocującą wąs, to tutaj też idzie 80 do 100 Nm. A jeżeli chodzi o te 8, to tutaj 10-13 Nm w zupełności wystarczy. Jak już mamy to dokręcone, to możemy zabrać się za drugą stronę. Ja drugą stronę już mam złożoną i zabieram się za montaż chłodnicy. Chłodnica jest montowana na takim pałączku u góry, a z kolei u dołu są na nią 4 śrubki. Najpierw zamontuję pałąk, żeby ona sobie ładnie równo stała. I zaraz jak założyliśmy połączek, to możemy sobie zamocować chwilowo, tak wstępnie, chłodnicę. Jeżeli chodzi o montaż chłodnicy, to ona jest mocowana na 2 śruby z jednej, 2 śruby z drugiej. Pamiętajcie o podkładkach sprężystych pod nakrętki. I jeżeli wstawiacie już tą chłodnicę, to warto sobie jeszcze obrócić parę razy silnikiem lub samym wentylatorem, jeżeli nie macie założonego paska, żeby ustalić na pewno dokładnie pozycję od wentylatora, żeby nigdzie nam nie zaczepiał o chłodnicę. Śruby dokręcamy z siłą 22-25 Nm, zarówno te, jak i od tego pałąka. Jak już mamy chłodnicę dokręconą, to pamiętajcie, żeby zabezpieczyć tutaj ten pałączek, i możemy zakładać przewody gumowe. Jak już mamy układ chłodzenia szczelny, to zostaje nam założenie drążków kierowniczych z jednej i z drugiej strony i filtr powietrza. Zaczniemy od drążków. Teraz tak, ja drążki już zamontowałem. Nie znalazłem siły do kręcania tych drążków, ale tak naprawdę ja to jednym paluszkiem dociskam i to w zupełności wystarczy. Teraz zamontujemy filtr powietrza. Smarujemy uszczelkę smarem do łożysk tocznych, przyklejamy do korpusu i tak naprawdę zakładamy cały filtr bez miski olejowej jak na razie, bo miseczkę założymy sobie za chwilę. Tak, najpierw sobie filtr przyłapujemy, a później te śrubki 8 dokręcamy z siłą 10-13 Nm, a miseczkę zalewamy świeżym olejem oczywiście, tylko zatrzaskujemy i mamy gotowe. Teraz założymy koła. Przy zakładaniu koła sobie warto te wszystkie powierzchnie przylegające do felgi posmarować, zarówno gwinty, a szpilki sobie dokręcamy z siłą 68 do 100 Nm. Założyliśmy kółeczka, dołożyliśmy maskę, oczywiście cały kokpit. Zrobiliśmy prowizoryczną instalację, żeby odpalić. No i będziemy próbować.
wygląda na to, że będzie chodzić. Ale haszkomorę niezłą robi. Wyjeżdżamy. Jak na razie sobie tutaj powolutku pracuje. Jak na razie wszystko w porządku. Nie mamy żadnych wycieków ani nic. Dymu na niej też tutaj nie widać. Także jak najbardziej wszystko będzie w normie. I tak jak widzieliście, bestia ożyła. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. I do zobaczenia w kolejnym.